Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. देशभरांतल्यान गोंयांत डिसेंबर 31 नायट मनोवपाक आनी नव्या वर्साक येवकार दिवंक मोठ्या प्रमाणात लोक आयल्यात. मोठ्या प्रमाणात दर्यादेगांनी पर्यटकांची गर्दी जाल्या. तातूंत बॉलिवूड, टॉलिवूड स्टार्स आनी व्हीआयपींची भर पडल्या. वर्साची निमाणी रात घालोवन नव्या वर्साक गोंयच्या दर्यावेळांचेर येवकार दिवंक उफाट गर्दी. मध्यान राती मेरेन चलपी पार्ट्यां खातीर पर्यटकांच्यो गाडयो दर्यादेगा वाटेन. येरादारी सुरळीत उरची म्हूण ट्राफीक पुलीस अलर्ट. एसपीन हे विशीं म्हायती दिली. नाइट, अभी आज न्यू ईयर नाइट है और because काफ़ी ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं, तो फिर we have put a strong arrangement in place to ensure that there is no traffic issue. हमारे all our PIs and SDPOs will be in field throughout the night along with traffic staff and other unit staff. We will make sure that there is adequate patrolling and police presence in high footfall areas and closer to beaches and wherever there is a high congregation of tourists. We'll, simultaneously there is a separate arrangement by traffic police also, and we have put additional staff. Additional staff has been provided to every police station for this purpose, to every especially to the coastal police stations and places where there is a high possibility of persons being present. पर्यटकांनी तशेंच पार्ट्यांनी वचपी लोकांनी एसओपी पाळचे म्हूण सरकारी आवाहनां. मात पर्यटकांनी एसओपी गुड्ड्याक मारिल्ल्याचें चडशे कडेन चित्र. पळयात ही गर्दी. चुकून एखाद्याच्या तोंडाक मास्क. हेरांक फकत गोंय म्हळ्यार नेम गुड्ड्याक मारून मजा करपाची सुवात. Bureau report, Prudent.